Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Redragon K530 Draconic adlı mekanik klavyeyi inceleyeceğiz. Daha doğrusu kutu açılışını yapacağım, sonra incelemesini yapacağım. Çünkü daha yeni aldım. Biraz tecrübe sahibi olduktan sonra sizlerle paylaşacağım tecrübelerimi. İsterseniz geçelim hemen kutu açılışına. Şöyle bir şurası hemen. Bir saniye. Evet, zor da olsa çıkardım. Evet. O kutuyu açtığımızda karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Bunu da açmamız lazım tabii ki. Şöyle açalım onu da. Evet. Şimdi tabii şurada klavye çıkıyor. Yani klavyenin koruma pedi çıkıyor. Şu görmüş olduğunuz gibi. Sonra içinden garanti belgesi çıkıyor. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Ve bir tane de sticker çıkması lazım. Ondan yapıştırdığım için şuraya hemen. Başka ne çıkıyor içinden? İşte bu sticker'ın olduğu beyaz kağıt. İçinden 4 tane switch çıkıyor. Bunlar kırmızı, mavi ve kahverengi olmak üzere. Bir tane daha vardı. O da büyük ihtimalle beyaz galiba. Açabilirsem şunu hemen. Bir saniye. Tekel olduğu için biraz zor oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi, kırmızı, kahverengi bir de siyah switch çıkıyor. Bunları değiştirebiliyorsunuz tabii ki. Herhangi bir tuşunuz arızalı olduğu zaman onu çıkartıp bunlardan bir tanesini takabilirsiniz. Çıkartmak için tuşları da 2 tane şey göndermişler. Apart göndermişler. Yanılmıyorsam şu kırmızı olan şuradaki tuşun sadece üst kısmını çıkartmaya yarıyor. Şu ise büyük ihtimalle komple switch ile birlikte çıkartmaya yarıyor. Dediğim gibi incelemesini daha sonra biraz tecrübe sahibi olduktan sonra ben de biraz öğrenerek size aktarmaya çalışacağım bir sonraki videoda. Bu incelemeyi yapacak başka bir Türk kanalı görmedim ben, yani yoktu. Sizlere bilgilerimi aktarmak istedim. Umarım faydalı olmuştur şimdiden. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.